Чурапчы улууһун Кытаанах нэһилиэгиттэн төрүттээх саха норуодунай суруйааччыта Василий Яковлев-Далан уонна аатырбыт художник саха сыр искусствотын үтүөлээх деятелэ Афанасий Собакин төрүт алаастарыгар өйдөбүнньүк таастары туруордулар. Саха народнай суруйааччыта Тыгын Дархан Дьикти саас онтон да атын саха литературатын бастыҥ айымньыларын суруйбут Чурапчы улууһун Кытаанах нэһилиэгиттэн төрүттээх Василий Яковлев-Далан төрүт сиригэр кини аатын үйэтитэр сыаллаах мэҥэ таас арыллыытын сиэрэ-туома буолла. Маны тэҥэ нэһилиэк дьаһалтата Быһыттаах алааска Яковлевтар олорбут өтөхтөрүн сөргүтэр баҕа санаалаах. Ону биһиттэн баҕа санаабыт диэн бу бу дьиэни-уоту восстанови гынан манна кэлэр көлүөнэҕэ музей курдук оҥорон хаалларар былааннаахпыт. Өтөҕү хайдах сөргүтүөххэ сөбүн көрүстэ, Дьокуускай куораттан анал специалистар кэлэн көрдүлэр-иһиттилэр. Бастатан туран буоллаҕына, бу оччотооҕу балаҕаттар өссө сыһыары тутуллубут нууччалыы дьиэ бу культура силбэһиитэ буолар. Нуучча уонна саха культурата. Онон бу дьиэлэр бэйэлэрэ архитектура памятниктара буолаллар. Өссө онно улуу киһи үөскээн, улаатан, оонньоон, сүүрэн-көтөн ааспыт буоллаҕына, бу биллэн турар биһи биир бэлиэ сирбит буолуон сөптөөх диэн биһи санаалаахпыт. Онон ылсыахпытын сөптөө диэн үөрэттибит уонна мантан тиийэн бараммыт өссө үөрэтэн көрөн бараммыт маннык гыныахпытын сөбүбүт диэн быһаарылыахтаахпыт. Оттон бу диэн эттэххэ кидик үлэтэ баһаам. Наммытын хаха хатаабатаҕа оһох буолла киһи хин хин үгүс туоҕа баар эбит. Киһи размерин да устан игин размерин да устан игин тугун өргүтэн таһаарыа эбит истиэнэтин холлоҕоһун иһин ыһыллыбыта иһин ырааппыт быһалаах ата хөргүтэр буоллахха мин санаабар бэйэтигэр миэстэтигэр хөргүтэр ордук буолуо этэ. Бу кэннэ Саха СССР искусствотын үтүөлээх деятелэ, аатырбыт художник Афанасий Собакин төрөөбүт алааһыгар эмиэ өйдөбүнньүк мэҥэ таас туруорулунна. Бу курдук нэһилиэк дьаһалтата саха норуотун историятыгар биллэр-көстөр суолу-ииһи хаалларбыт биир дойдулаахтарын ааттарын үйэтитэр дьоһун үлэтэ салҕанар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы, Кытаанах.